Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mamiq-mamiq tiang, mimin tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Begitu juga para santriwati yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, mangkin niki pertemuan kepira? Keempat, jadi kance tiang nggih. Ya, karing sekali pertemuan minggu mudi. Niki terakhir tiang ngisi, berarti setelah niki insyaallah mamiq tiang ngisi. Nah, mudah-mudahan nggih, mudahan uleq sehat walafiat. Kemudian uleq-uleq jauq berkat. Amin. Berkat nggih. Napi berkat? Korma, aiq zam-zam, jaran berkat. Mudah-mudahan. Jadi, insyaallah mangkin gen araq rencana video call. Jelo mangkin niki kena lumbar jok Madinah, mamiq tiang, jadi dateng balik leq jelo Selasa. Tanggal 9 jelo Selasa, taoq dateng balik mamiq tiang. Jadi mangkin lumbar Madinah, karing 10 jelo berarti lengan mangkin nggih. 10 jelo lengan mangkin, wah leq balik to mamiq tiang jelo Selasa. Jadi, tetunasan Al-Fatihah untuk beliau, mudah-mudahan sehat walafiat, diberikan umur yang panjang, dimudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan rezeki yang halal, berkah, bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Syai'un lillahi lahul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak-bapak, ibu-ibu, mamiq-mamiq tiang, mimin tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Segala puja dan syukur tiang pelungguh tentu harus diikrarkan atau sering diucapkan atas nikmat-nikmat saq sampun tiang pelungguh pelinggih nikmati ataupun saq nenten man tiang pelungguh pelinggih nikmati. Ya lueq nikmat niki araq bentukna nikmat zahir, araq bentukna nikmat batin. Laguq lengan selapuq nikmat niki, maka nikmat saq paling bagus adalah nikmat jari dengan beriman, nikmat jari dengan Islam. Berembe lueq dengan sugih bedoe harta, balene bagus, mobilne lueq, tanaqne lueq. Kakenan ndeqne wah kurang, laguq ndeq jari dengan Islam, ndeq jari dengan beriman, maka ndeqne lengkap aran kenikmatan niki. Niki tenikmati leq dunie doang. Laguq lamun tejari dengan beriman, lamun tejari dengan Islam, maka ya tenikmati hasil teberiman nike, hasil te-Islam nike, maka tenikmati lemaq leq akhirat. Jadi, tentu tiang pelungguh pelinggih sebagai umat Nabi Muhammad, sebagai panjak neneq, saq ngaku jari panjak neneq, maka tiang pelungguh tetuntut saq aran bersyukur. Sekurang-kurang isiq tebersyukur niki adalah ucapan alhamdulillah. Tiang niki doang beruq mauq tiang rezeki nomplok. Rezeki wah, niki kan tangkong Dato Bahar. Dato almarhum niki. Tiang suruh kadu lengan laeq siq mamiq tiang, maka begaq laeq no niki sekitar 2 bulan, 3 bulan nih tiang wah kadu. Begaq laeq niki sandeman puasa nih tiang wah kadu. Ye ongkat niat tiang mai tekadu tangkong Dato Bahar sekali yang pertama berkah. Menurut tiang kadu, tamaq tiang ime jok kantong, ndeq tiang amplop, kepeng isine. Alhamdulillah, ongkat tiang araq berkah ternyata. Memang niat tiang bagus, memang tegar mauq berkah, ongkat tiang berkah ilmu, berkah napi, jero ampun tiang tamaq iman tiang jok kantong niki, amplop isine. Kepeng, alhamdulillah, begaq lueq isine, ye bengaq. Mbe dengan kepeng ni dateng, bukan? Apakah kepeng tiang lupaq tiang laeq, atau berembe jagaq ndeq tiang tao? Allahu alam, nggih. Nah, ini tangkong ulama niki, mudah-mudahan mauq berkah. Milih side? Bayah bae. Mahal lagu ni tebeng. Takut dah bahan tentu niki saq simpen siq mamiq tiang. Ye sudah tiang kadu dengan lain saq niki lagu jarang tiang kadu. Aran dia tiang pati semel berjas-jas. Lo tesuruh tiang lalo baca talqin lo berjas. Nggih. Bagus-bagus lalo tante betagong maraq-maraq dia tetawa apa-apa tesuruh ite kan ngangaq ite kan. Nah, jadi niki alhamdulillah tentu nikmat niki napi pun bentukne selapuqne tentu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ada yang diberikan secara langsung oleh Deside Allah Subhanahu wa taala, kemudian ada yang diberikan melalui perantara oleh Deside Allah Subhanahu wa taala. Lamun maraq kepeng, maraq kakenan, maraq tangkong, niki perantara doang. Laguq lamun umur, kesehatan, keafiatan, maka niki langsung Deside Allah Subhanahu wa taala ngican tiang pelungguh pelinggih. Jadi harus tesyukur nggih. Kemudian saq kedua, tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca salawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau niki contoh terbaik, suri tauladan terbaik, bahkan sampai-sampai dengan barat, dengan luar Islam niki bengaq, ndeq naraq kancene pade bae Nabi Muhammad ni. Lamun tesebut Nabi Muhammad, selapuq dengan Islam baca selawat. Coba bae, sebut aran Nabi Muhammad, pasti baca selawat. Coba tesebut aran Jokowi, sai baca selawat, ndeq naraq. Atau sai saq teparan paling berpengaruh leq dunia niki. Sebut aranne, kira-kira araq doayanne mudahan sehat, mudahan panjang umur, ndeq naraq. Laguq lamun Nabi Muhammad tesebut aran, maka pasti umat Islam niki iane baca selawat doang. Tuh, leq jaoq-jaoq tade sebut aran Nabi Muhammad, baca selawat dengan. Leq Lombok, leq Afrika, leq Amerika, mbe jaq tade sebut aran Kanjeng Nabi, maka yaq tebacaan doang selawat isiq umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ampun, Nabi Muhammad niki orang terhebat. Ia paling terkenal, ia paling cocok teturut. Napi dia pete? Ite pete semamaq saq bagus ya Nabi Muhammad tuh. Girang tetejak bejorah siq semamaq deh ibu-ibu. No, girang. Alhamdulillah, berarti saq girang nejakang niki maraq ciri-ciri Nabi Muhammad kan? Mengikuti Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pun girang masih nejak sebinianne bejoraq. Laguq bejoraq Rasulullah no ndeq girang bejoraq saq ajaq-ajaq. Saq tetu-tetu sine bejoraq lamun Kanjeng Nabi. Lamun ite sang semamaq te araq doang tan lekaq tan bejoraq. Ya kan? Ya lainan memang Nabi kance makhluk biasa maraq tiang pelungguh pelinggih. Jadi maraq niki tiang pelungguh pelinggih sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka harus banyak bersyukur karena tiang pelungguh niki sangat dicintai. Bahkan araq dalam sopoq wasiat Rasulullah. Nabi niki wasiat niki beliau bebase maraq niki, "Tamanna Jibril ayyakuna min bani Adam." Jibril itu berharap ingin menjadi manusia. Li sab'i khisalin, karena ada tujuh perkara. Jadi malaikat Jibril melet jari manusia. Ah, mun tiang pelungguh kan jari manusia, laguq mangkin lueq manusia niki melet jari baso. Nggih kan? Coba bae kan sela-sela Nabi meletan jari baso, jari bawi, jari macem meletan. Ni malaikat Jibril, Nabi meletan, meletan si malaikat Jibril lo jari manusia sempurna. Ngombe kuntan apa kebau jari manusia maraq manusia umat Nabi Muhammad ni. Kenapa ya kumbe na pun melet jari manusia maraq niki? Karena pitu hal. Pertama, salam. Karena solat jamaah. Lima waktu solat jamaah kumbena karena umat-umat saq julu no ndeq naraq kancene pade maraq umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad niki lamun lalo berjamaah maka tekican 27 derajat. Lamun malaikat niki ibadah lengan baruq tecipta sampai hari kiamat lemaq ya pade doang derajat. Ndeq ya taek-taek derajat malaikat. Laguq lamun manusia kena taek-taek terus derajat tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya pokne meletan geti. No, meletan geti si malaikat Jibril. Ya mangkin ite melet apa ndeq? Melet jadi apa? Napi meletan side wah jari manusia, napi meletan jari manusia sesungguhnya nggih. Ya, pasti tesebut aran diri te manusia laguq ndeq neman jari manusia sesungguhnya. Nah, itu salah satu yang diinginkan oleh malaikat Jibril. Wah, ndeq tiang bahasan side selapuq. Karena mangkin bulan Muharram ya tiang bahasan pelungguh pelinggih de tentang masalah bulan Muharram. Nah, jadi tiang pelungguh pelinggih sebagai umat Nabi Muhammad, maka silaq tengiring bareng-bareng tebaca selawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami tiang, mimin tiang, para santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senenten man mulai ngaji, silaq tebertawasul juluq, karena niki memang cara yang diajarkan para sahabat kepada tiang pelungguh pelinggih, cara yang diajarkan oleh para ulama kepada tiang pelungguh pelinggih. Ya, pemerabasan Imam Al-Ghazali dan para ulama tasawuf, lamun ite ndeq sampai doante tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka silaq berembe tante tebertawasul melalui dengan saq rapet, tebertawasul melalui dengan saq soleh-soleh. Kemudian lamun ite seandai te ndeq bedoe tarekat, ite kan bedoe tarekat nggih? Nggih. Nah, bagi dengan-dengan saq ndeq bedoe tarekat, lamun mele wusul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi basen para ulama, satu-satunya cara adalah dengan memperbanyak solawat. Ya, boleh lueq isiq baca solawat. Nah, ite mangkin tenunas, napi jaq kemeleq te, napi harapan te, napi keinginan tiang pelungguh pelinggih niki dikabulkan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeqman merariq mele merariq, saq ndeqman sugih melet sugih, saq masih idup saq araq melet mate, maka mangkin tedoayang bareng-bareng. Araq melet mate? Oh, ndeq araq. Mudah-mudahan pada panjang umur nggih. Laguq yaq temate doang. Yaq temate doang. Laguq mudah-mudahan kematian niki kembali tiang pelungguh pelinggih niki dengan bagus dan baik, ie tesebut aran husnul khotimah. Jadi mudah-mudahan apa yang tiang pelungguh pelinggih niatkan, inginkan, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bertawasul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلى أرواح زوجاته وأهل بيته وذرياته وأصحابه شيء لله، له الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. Kemudian Al-Fatihah yang kedua kali, malik tetunasang untuk mamiq tiang beserta rombongan, selapuq rombongan jamaah haji, terutama rombongan mamiq, kemudian rombongan jamaah haji-haji yang lain yang masih berada di kota Mekah ataupun di kota Madinah. Mudah-mudahan mereka sehat walafiat, diberikan umur yang panjang, dimudahkan dalam beribadah, kemudian kembali ke kampung halaman dalam keadaan sehat, tidak kurang satu apapun. على هذه النية ولكل نية صالحة شيء لله، لهم الفاتحة. Kemudian Al-Fatihah selanjutnya untuk tiang pelungguh pelinggih dan keluarga, baik yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Bagi yang masih hidup, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, kemudian diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, dimudahkan urusan dunia dan urusan akhiratnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi yang telah meninggal dunia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa dan salah mereka, melapangkan kubur mereka, dan menjauhkan mereka dari siksa kubur dan siksa api neraka. على هذه النية ولكل نية صالحة شيء لله، لنا ولهم الفاتحة. Kemudian Al-Fatihah selanjutnya untuk guru-guru tiang pelungguh, baik yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Bagi yang masih hidup, mudah-mudahan Allah memanjangkan umur mereka, memberikan kesehatan, kemudian memberikan rezeki yang halal bagi mereka dan keluarga mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan mereka dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi yang telah meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni dosa dan salah mereka, kemudian dijauhkan mereka dari siksa kubur dan siksa api neraka, serta mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, berguna bagi tiang pelungguh di dunia dan berguna bagi tiang pelungguh di akhirat. على هذه النية ولكل نية صالحة Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. Kemudian Al-Fatihah yang terakhir untuk seluruh umat Islam di mana pun mereka berada, baik yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa dan salah umat Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga dan melindungi umat Islam. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan dan mengangkat bala bencana daripada umat Islam. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. Wa anta hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Mimin tiang, para santri rahimakumullah. Malik mangkin tebaca kitab nggih. Kitab niki aranne Kanzun Najah was Surur. Kitab niki nyebutang tentang fadilah-fadilah, doa-doa, wirid-wirid saq teamalan siq ite dengan saq ndeq lueq ibadah niki. Ite saq kurang bedoe ilmu pengetahuan, maka amal-amalan dengan temite nggih. Sekediq bedoe tama api aranne ilmu pengetahuan bareh. Ndeq tetao berembe hukum sembahyang saq tetu kenaq syarat sah sembahyang. Ndeq tetao syariat selapuqne, maka mbe entan temite dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tepite ye dengan wirid-wirid, tepite ye dengan zikir-zikir. Maraq nikelah tujuan para ulama niki ampun kumpulan bagi tiang pelungguh pelinggih kitab-kitab khusus membahas tentang wirid, khusus membahas tentang zikir. Kumpulanne jari sekali, kumbeqne napi tujuanne, ampoq araq isiq dengan awam maraq tiang pelungguh pelinggih niki amalan. Ye teamalan, ye tebace, karena bareh belum tentu teterimaq sembahyangte, belum tentu teterimaq puasente, belum tentu teterimaq hajinte, maka tepite ye dengan zikir, tepite dengan wirid, tepite dengan doa-doa saq dateng dengan Kanjeng Nabi, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin niki wah tame bulan Muharram. Berarti niki bulan baru, nggih. Jadi bulan baru, bulan Muharram niki salaq sopoq menurut para ulama adalah bulan panas. Ye pun sampai telarang siq Kanjeng Nabi ndaq pada berperang leq bulan Muharram. Nenten tebeng berperang bulan Muharram niki. Para ulama pun larang tiang pelungguh ndaq terlalu lueq gawe ape-ape saq berkaitan dengan dunia lamun leq bulan Muharram. Coba ape saq gawe saq teisiq leq bulan Muharram niki? Lamun menurut para ulama, termasuk pengarang kitab niki, Sayyid Abdul Hamid bin Muhammad Ali bin Qadir. Niki kemudian salah satu kitab I'anatut Thalibin jelasang, araq 12 perkara, 12 hal, 12 lueq niki harus tegawe atau ye teamalan leq bulan Muharram. Lueq-lueq siq ngamalan saq 12 nike. Yang pertama, as-sholatu. Sembahyang. Maksudnya sembahyang napi? Sembahyang sunat. Ndaq ke sembahyang wajib. Ndaq saq asal empat rakaat, lombok de malik empat rakaat, ndeq tekanggo, ye aran bid'ah. Saq wah keruan empat rakaat, malik rombok empat rakaat, ye tersebut aran bid'ah. Kecuali side kodoq sembahyang. Kecuali side sembahyang mesaq-mesaq, terus tulak side milu berjamaah. Lamun toah sembahyang mesaq, ampoq araq dateng dengan berjamaah, kanggo temilu berjamaah apa ndeq? Ye kanggo. Maka niki nenten tersebut aran bid'ah. Saq aran bid'ah wah sembahyang empat rakaat, oh, bulan Muharram nengkene. Mai keroboq sembahyang, mai. Ampoq lueq mauq pahale. Ndeq nie. Saq temaksudan nike adalah sembahyang sunat. Sembahyang mutlak niki lueq-lueq isiq gawe. Sembahyang duha niki lueq-lueq isiq gawe. Sembahyang tahajud lueq-lueq isiq gawe. Girang keturas tahajud, ibu-ibu? Atau jarang? Bapak-bapak girang, bapak-bapak? Jarang masih nggih. Coba maraq niki entan, bapak, ibu-ibu. Godet bapak-bapak niki malem-malem. Uresan, ures. Ndaq kene sembahyang. Nggih, dodok bae uresan ye. Laguq ndaq kene sembahyang juluq, mai tebetarungan juluq niki. Lamun wah, nah, baru te, maksud tiang betarungan sembahyang lingkene. Lumayan, bapak-bapak nggih, mana-mana empat rakaat, ya nabo empat rakaat, ya dua rakaat. Tebiasaan. Yang pemangkin niki kan tingkat sekeq. Tingkat sekeq santri niki tendotang leq kamar julu. Rencana tiang ya tiang dotang setahun. Kalau makan ya pada iri, ya megaq tiang. Tingkat sekeq yang dot leq kamar, tingkat dua telu ni ya pada iri. Ya melihat kita kanak-kanak ni sugul ngaji. Nggih, ya buat yang pada makan. Tiang melihat kita nampun apa dapat cu ibadahnya kan. Tetes dulu tahajudnya tiap malam sang bau. Karena lamun tengurusang saniki wah agak sengkan. Ngurusang subuh pun ulah ada bedor-dor macam-macam agak sengkan sekediq. Ndeq sesat tersengke. Sama me sengke lalo kan. Mun sanina ndeq sengke lalo teurusang. Dan niki memang araq rencana. Laguq tergantung mamiq tiang doang. Mun mamiq tiang naro sebulan, wah basen mamiq tiang sebulan selemaq. Lamun mamiq tiang naro bebase, alur beleq kamar tau sampai setahun tang tunggu hasilnya. Tegitaq hasil, terima hasilnya. Kira-kira lamun berjalan tetes bagus ternyata hasil setahun ni, maka seterusnya semurid baru ya telegaan setahun. Ya kan? Nah, niki memang rencana aran te nyoba sesuatu kan, tapi nak maraq kedit julu kalau kena. Tapi nak maraq kedit, kedit lamun laeq lalo ndot leq kerangkeng isah ya telepas tulak malik. Iya niate, tapi nak maraq kedit. Nah, laeq lalo leq kerangkeng, maraq-maraq sugul tulak, nah kan? Alah, lamun tebukaang kerangkeng, dia milih sugul. Lamun samangkin niki tebukaang gerbang, lueq sugul. Belelokan sugul dengan itu, depan sama apa sugul dengan timuq. Kumbina karena sang, ya, lainan manusia kanca binatang, nggih. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak, mami-mami tiang, mimin tiang, saq pertama saq teanjurang leq bulan Muharram niki lueq-lueq isiq sembahyang. Termasuk saran sembahyang niki sembahyang secara lugoh dan sembahyang secara syarak. Lamun sembahyang secara lugoh niki bedoe, lueq-lueq masih isiq bedoe leq bulan Muharram. Sembahyang maksud leq niki secara syarak napi? Saq temulai isiq takbir, saq teakhiri isiq salam. Niki menurut syariat aran sembahyang niki. Nah, dua-duane lueqan gaweq leq bulan Muharram. Sembahyang napi jaq niki romboq. Araq sembahyang malam Senin, araq sembahyang malam Selasa, araq sembahyang malam Jumat. Araq sembahyang tasbih. Sampun gawe sembahyang tasbih? Ya. Dengan 100% niki, 5% saq kena sampun. Berarti selainan enten man nggih? Lemaq ngendeng, lamun penutupan pengajian ngendeng, leq mamiq tiang ampun lebu sembahyang tasbih kadu nutup. Coba ngendeng nggih. Ndeq temauq sekali sejelo, misal ndeq temauq bilang jelo, maka sekali seminggu. Ndeq temauq sekali seminggu, sekali sebulan. Ndeq temauq sekali sebulan, sekali setahun. Ndeq temauq sekali setahun, sekali seumur hidup. Ampoq temauq gawe sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq temauq gawe kan ya mati lemaq kan. Ya temati doang. Laguq rugi lamun ndeq temauq gawe sembahyang sunnah nuah nu sampun mauq gawe siq Kanjeng Nabi. Nah, niki nggih, jari saq pertama adalah solat. Solat napi yang termaksud nike, siq termaksud adalah sembahyang, sembahyang sunat. Lueq-lueq isiq sembahyang sunat. Napi jaq ruene? Maraq saq beruq sembahyang sunat wudu. Niki sampun tiang cerita side. Jenderal Sudirman niki laeq, ye kumbe ampun ndeq nebu tetangkep isiq Belande. Nike Jenderal Sudirman niki terkenal, ye jari dengan pecu, terus jari jenderal tentara zaman laeq. Ndeq nuah ini tetangkep, lamun tentara salinan bau sini tetangkep isiq Belande, laguq beliau niki nenten bau. Teketuan. Jenderal napi minaq side nenten bau tetangkep, nenten bau tepenjara isiq dengan Belande? Apakah gara-gara singsin kadunde? Bedoe cincin telu Jenderal Sudirman. Apakah gara-gara cincin nike? Napi base Jenderal Sudirman? Ndeq nie. Ndeq nie gara-gara cincin ni. Lalu teketuan, napi jaq amalande, Jenderal? Maka badaq kene, nggaq lagi ragu gawe. Lamun setiap ku selesai wudu, aku terus wudu, kemudian gawe sembahyang sunat wudu. Nggih? Sembahyang sunat wudu, girang amalan, dua rakaat, bare romboq siq sunat mutlak, kemudian qobliyah, ba'diyah sedeqman sembahyang wajib, maka ndaq lupaan. Niki penting nggih. Kemudian saq kedue, saq tesuruq ite leq bulan Muharram niki, tesuruq tiang pelungguh pelinggih siq para ulama, as-saum, puase. Niki kan bulan Muharram niki salah satu bulan teanjurang tiang pelungguh pelinggih puase, terlebih lemaq leq tanggal 10 Muharram. Ye tesebut aran hari Asyura. Nah, mulai dengan tanggal 1, bahkan menurut para ulama, sebagian ulama berpendapat dengan tanggal terakhir bulan Zulhijjah niki ya dengan puasa. Nah, mangkin wah Muharram. Araq puasa niki? Araq nggih? Ya, alhamdulillah araq niki. Terusang bae kan sampai 10 Muharram. Terusang. Nah, niki sampai Asyura niki, sampai seterusnya, bahkan lamun dekawa puasa seterusnya, maka sila puasa. Karena niki bulan Muharram, puasa sunat. Laguq ingat, lamun araq siq dia genti, lamun de mele mau dua pahala, pasang dua. Araq puasa de Ramadan, ndeq deman genti sampai mangkin, maka sila pasang dua. Pasang niat wajib, kemudian pasang niat sunat, maka mau de dua-duane. Pada masih maraq bulan Syawal, lamun selesai Lebaran, araq dengan puasa 6 jelo kan? Sittan min Syawal. Ampun sempurna, puasa jadi 360. Jadi setahun hitungan bahasan Rasulullah. Nah, mangkin lamun de mele, ampun de mau nu wajib, saq wajib mau, kemudian saq sunat mau, maka pasang niat dua-duane. Nggih? Niat wajib begenti saq puasa wajib, kemudian niat kedua gawe puasa sunat Syawal. Lamun puasa Syawal nike, ya kanggo tegawe leq awal. Lamun menurut mazhab Syafi'i, paling afdolnya puasa Syawal itu di awal bulan Syawal, berurutan. Berurutan, nggih. Ini menurut mazhab Syafi'i. Lamun menurut mazhab Hanafi, akhir-akhir. Mulai tanggal 24 Syawal, terus sampai mudi, ya taoqn afdol. Lamun menurut mazhab Maliki, belalang-lalang. Nengke sejelo tepuasa, lemaq ndaq puasa, malik lemaq tepuasa, terus belalang. Niki afdol menurut mazhab Maliki. Laguq lamun ite kan siq tetep tegawe mengikuti mazhab Syafi'i. Nah, leq bulan puas, leq bulan Muharram niki teanjurang tiang pelungguh pelinggih masih untuk selalu berpuasa. Kemudian saq ketiga, saq ketelu teanjurang tiang pelungguh pelinggih silaturahim. Menyambung tali silaturahmi. Sai kancane bepegat-pegatan, Ibu, sambung. Sai kancane girang besiaq, Bapak, ndeq saling sapaq sampai mangkin, maka sambung. La yadkhulul jannata qati', bahasa Rasulullah. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi. No. Man hajara akhahu fauqa thalathati ayyam. Thalathati ayyam. Sai-sai besiaq kance semetonne lebih lengan telu jelo, maka ndeqne gen ambun surge, basen Rasulullah. Araq kancane bepegat-pegatan, Ibu? Oh, ndeq naraq. Leq dene jaq ndeq naraq, bukan ngaku, bareh leq bale setaun. Rapet bale, saling sapaq ndeq. Bahkan lamun saling bedait leq tengah langan, leq julun bale, betong bedait saling kemiin. Bekemi nyepeng macem tan. Maka niki ndaq gawe saq niki. Ie aran temutusang tali silaturahmi. Sai-sai mutusang tali silaturahmi nike, maka ndeqne gen tame surge. Napi meletang ke surge nggih? Sai melet surge? Alhamdulillah, selapuq melet surge. Lamun dengan melet surge no, maka pacu-pacu ngaji, pacu-pacu sembahyang. No, dengan beribadah melet surge. Ite ni kan, ite ibadah nike melet surge. Ndeq teman sampai ibadah nike melet Allah Taala. Sampai kire-kire araq ibadah te sampai posisi ite melet, ite beribadah niki melet Allah Taala. Niki kan dengan muraqabah. Sampai posisi niki, ndeq naraq melet araq surge no, ndeq naraq. Ya, Rabiatul Adawiyah niki kan araq ibadah karena surge no berarti ite nyembah surge. Ibadah karena takut neraka no berarti ite nyembah neraka. Maka seharusnya takut no adalah Allah. Seharusnya mele no terakhir no adalah Allah. Ya, posisi Rabiatul Adawiyah niki ya muraqabah ma'iyah atau wahdaniyah yang tinggi posisi Rabiatul Adawiyah. Sampai ndeq naraq kemeleqne selain kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi maraq niki, bapak-bapak, ibu-ibu, saq teanjurang tiang pelungguh pelinggih di dalam bulan suci Muharram, niki termasuk bulan suci. Ya, basan Hasan Al-Basri, termasuk bulan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala setelah bulan Ramadan, itu adalah Syahrul Muharram. Bulan Muharram niki empat. Nggih, empat lueqne, telu berurutan. Sekeq berpisah. Saq berurutan niki Zulqa'dah, Zulhijjah, kance Muharram. Kemudian saq terpisah mesan adalah bulan Rajab, mesan pisah. Empat lueq bulan Muharram niki. Nah, niki bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah bulan Ramadan. Ya, mpok, kereng-kereng, sering-sering tan saling kunjungi kance keluarge terutama. Pada jauq beras, pada jauq nasi, ndeq naraq nasi jaq mana-mana kadoq kelaq. Nggih, berkunjung. Coba bapak-bapak lamun jauq kance semeton kira-kira girang ndeq saling kunjungi? Nggih, girang, alhamdulillah. Nggih, tiang niki jauq kance semeton tiang jarang saling kunjungi. Paling jelo Senin doang tiang uleq bedaye, bro, tiang berkunjung. Lemaq jaq dateng mamiq tiang sebulan, tendot leq bale. Ya kan? Nah, niki jari perlu tebersilaturahim. Menyambung silaturahmi, menyambung hubungan yang bagus terhadap keluarga, bahkan terhadap tetangga. Ampoq tehitung jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ampoq ndeq temilu tame nerake. Sopoq ketika Malaikat Jibril dateng tipaq Kanjeng Nabi, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauq wahyu, ya jauq wahyu niki. Beketuan Nabi Muhammad, "Eh Jibril, badaq ku maeh nerake, ceritaang aku tentang nerake. Ceritaang aku tentang nerake, kemudian pire lueq lawang." Pire lueq lawang. Oh, lamun de melet, Rasulullah, tiang badaq side berembe nerake niki. Bebadaq payu. Nerake pertame, ya Rasulullah, isine adalah dengan-dengan saq kafir, kance dengan munafik. Nerake pertame. Nerake kedue, isine dengan nyembah-nyembah patung. Nerake ketelu, isine dengan nyembah matahari. Nerake keempat, isine dengan ateis, dengan ndeq nyembah ape-ape. Terus sampai kelime, sampai keenem, pokok isine dengan kafir doang. Siq teceritaan siq malaikat Jibril tipaq Kanjeng Nabi. Maka saq kepituq niki tedoq malaikat Jibril. Terus lamun kepituq berembe, basen Rasulullah? Lamun kepituq niki ndeq tiang cerita wah side nggih Rasulullah. Basen malaikat Jibril, "Aro cerita bae ku wah. Saq kepituq ne badaq aku." Berarti saq kepituq ne saq paling atas nggih. Lalu teketuan, "Ape saq kepituq no Jibril?" "Nggih, lamun pelungguh kayun maka tiang sampeang tipaq pelungguh de." Napi basen malaikat Jibril? "Saq kepituq niki untuk umat de." Beruq nengene umat de wah nangis Rasulullah. "Ya Allah Jibril, makan bencane jauq de tempat tiang." Nangis tedoq Rasulullah. Dia de nangis-nangis lonto. Sampai tulak malaikat Jibril, masih Rasulullah. Sang bilang jelo Rasulullah niki nangis. Lalu jok masjid kumpul bareng sahabat ye nangis-nangis doang. Laguq sahabat nenten tao napi penyebab Rasulullah nangis. Ya kumbeqne coba Rasulullah ne ampun nangis. Jadi karena Rasulullah saq nangis, ampun milu nangis sahabat niki selapuq. Ya milu nangis wah. Berarti lamun Rasulullah niki sedih, berarti sedih wah keadaan umat niki. Nangis sahabat niki, ndeq naraq tao alasan. Hingga akhirnya ngelaporlah Salman Al-Farisi. Lalu Salman Al-Farisi niki tipaq Sayyidah Fatimah. Lalu tipaq Sayyidah Fatimah, maka dain Sayyidah Fatimah leq bale. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bebadaq leq Sayyidah Fatimah, "Eh, Sayyidah Fatimah, napi je penyebab Kanjeng Nabi ye nangis doang wah pire jelo, ngeraos ne doang mele. Terus ye nangis-nangis lonto." Sayyidah Fatimah pun bingung. Ape penyebab? Bengaq Sayyidah Fatimah, "Coba neke ku lalo ketuan, ape aranne, Rasulullah. Ketuan amaqku," basen Sayyidah Fatimah. Mare-mare negitaq si aranne, negitaq si Salman Al-Farisi Sayyidah Fatimah kadu jilbab, jilbabne bolong-bolong. Tetutup isiq daun korma, sine tampel-tampel. Lamun ibu-ibu kan ndeq naraq bolong jilbab. Niki Sayyidah Fatimah ye bolong, sekitar 11 bolongan, tetampel isiq daun korma. Lalu napi basen Salman Al-Farisi, "Eh, kaye Sayyidah Fatimah, side bijen Rasulullah, side bijen makhluk paling mulie, laguq makan menin tan tangkong jilbabde, makan maraq niki. Coba ratu-ratu leq dunie-dunie ne, anak raja, anak sultan, anak kaisar no, tokolne leq emas. Tempat tindoqne bagus, tangkongne sutre, pakaianne macem-macem, ngumbe-ngumbe jaq melen, to kaye makan side maraq ngene." Ye basen terus Sayyidah Fatimah, Ye entan kutebeng side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuterimaq, ndeq wah cukup. Bareh lueq gati, bareh beleq jari jawaban. Niki ibu-ibu nggih, sekeq isiq jilbab. Kawe. Oh, ini nggih. Memang, ya lainan. Lalo terus lumbar Sayyidah Fatimah timpaq Kanjeng Nabi, dait Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, umbeq de makan de nangis-nangis lonto, terus makan de teduk-teduk, de beleq raos. Maka de ketuan. Bebadaq terus Sayyidah Fatimah ni, coba niki Salman Al-Farisi, tidokne jilbab tiang saq bolong-bolong niki. Bebadaq terus. Lalu apa pesan Rasulullah? "Eh Salman, ndeq de bait pelajaran kah lengan bolongan jilbab Sayyidah Fatimah no? Bait de pelajaran apa ndeq?" Ya bahasa Rasulullah tipaq sahabat Salman Al-Farisi. Maka Nabi bahasa, "Ndeq kubait pelajaran." Lalu ngoneq, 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 beceritelah Rasulullah teketuan Sayyidah Fatimah, "Aku tecerita siq malaikat Jibril, nerake no ya Allah, santer geti, nem untuk saq lainan, laguq sekeq no umatku doang isine. Sekeq no untuk umatku." Terus, leq dalem sekeq nerake atau umatku no leq maq, araq 70.000 lawang. Leq 70.000 lawang, leq setiap lawang niki araq 70.000 tempat. Leq 70.000 tempat niki araq 70.000 siksa leq dalem sekeq tempat. Beruq denger saq niki si Sayyidah Fatimah langsung nepaleng. Nih, denger barang niki langsung paleng. Lamun ite jemangkin bilang jelo, cerita nerake, ini paleng. Araq ini paleng, ya araq. Coba berbeda, Tuan Guru selapuq, Tuan Guru suruh nyurah. Udah, Tuan Guru selapuq. Suruh nyurah tentang nerake. Araq ya gen paleng. Ndeq naraq. Terus, ngangguk-ngangguk doang, leq jelo Tuan Guru. Uleq jerano telang, cerita tentang nerake. Wah, lupa. Lupa kesiq nerake no araq. Iya, entan tebadaq Rasulullah. Ternyata, apa penyebab nampa umat tame surga ni, tame nerake niki Rasulullah teketuan. Jadi bebadaqlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penyebab umatku saq tame nerake ni adalah ye girang ninggalan sembahyang. No, ninggalan sembahyang. Ye penyebab ampun lueq sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye nangis-nangis lonto. Cerita tentang api nerake. Terus engke api nerake nggih. Bani side? Ndeq tebani, selapuq dengan ndeq bani. Sai gen bani tame nerake. Ya, napi arane Abu Nawas dalam syairnya kan, "Ilahi lastu lil firdaus." Niki kan? "Ilahi lastu lil firdaus." Eh, Neneq Keji, aku ni bukan penduduk nerake, penduduk surga. Ndeq ku nyocok, aku ni tame surga Firdaus. "Wala aqwa alan naril jahimi." Laguq ndeq ku kuat, gen ku tetoloq leq dalem nerake jahanam. Ndeq ku kuat tetoloq leq nerake. Berarti ye meletang surga, Bos. Ndeq ne melet laloq leq surga, laguq ndeq ne mele tetoloq leq nerake. Jadi maraq niki lah, bapak-bapak, ibu-ibu, maka untuk mencegah hal-hal niki, mencegah tiang pelungguh pelinggih dijerumuskan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam neraka, kemudian dicegah dari siksa kubur, maka lueq-lueq isiq silaturrahim. Terlebih niki bulan Muharram. Lamun basan Rasulullah dalam sebuah wasiat, hadis Imam Abu Daud niki, ada sab'un, ada pituq, yajri lil abdi ajruhunna. Ada pituq perkara yang selalu mengalir pahalanya. Min ba'di mautihi, setelah kematiannya, wa huwa fil qabri. Orang itu berada di dalam kubur. Ite wah tame te kubur, laguq pituq hal niki masih tetap mengalir. Napi saq pertama, allama ilman. Yang pertama, ia mengajarkan ilmu pengetahuan. Ilmu saq ajaran te nike terus teamalan lemaq isiq murid-murid, teamalan lemaq siq guru-guru saq lainan, terus ajaran ie, maka ie lemaq terus mengalir sampai seterusnya. Ni ndeq ne gen ngenteng, dakaq toaq meninggal dunia. No, ndeq ne gen ngenteng. Niki pertama. Saq pertama niki adalah tiang pelungguh pelinggih ngajarang ilmu pengetahuan. Kemudian saq kedue, dengan ngumbe ajro nahar. Ajro nahron. Orang yang menggali napi aranne sungai atau saq minaq telabah lengan tanaq ie. Araq tanaq de, Pak. Mun araq dengan mele nyumbang minaq telabah leq tanaq de, beng bae. Kumbeqne, karena aiq niki gen ngalir terus tekadu isiq batur lueq. Ye tekadu isiq batur lueq. Selama de aiq niki masih tekadu isiq batur lueq, terus pelungguh wah tame dalem kubur, maka ye tetep mengalir doang pahala de berbeng tanaq isiq dengan ngaliran bangketne. No, ndeq susah nggih, saq tebait tanaq isiq jalan. Saq tebait tanaq isiq jalan, saq tebait tanaq isiq telabah, maka ndeq ne yaq ngenteng-ngenteng. Ndeq ne yaq ngenteng-ngenteng. Lamun-lamun araq mangkin kanak, ye bait amal dengan toaq wah tesumbangan jari jalan, ye jari kanak karo kubait. Ni tanaq amaqku, ni kukawe pinaq jari jalan. Maka ye mutusan amal dengan toaq. Nah, niki. Jadi nomor dua. Kemudian nomor telu, hafara bi'ron. Dia itu menggali sumur. Sai-sai gali sumur, araq tao dengan nginem, araq tao dengan mandi, maka ye tetep ngalir doang selama sumur niki masih araq. No, bayangan, coba de gali sumur leq bangket de, pire dengan gen ngadu ye. Kadu ne nginem, kadu ne nganu bangketne, kadu ne mandi, maka ye tetep ngalir doang. No, tetep ngalir nggih. Araq sumur leq bale de? Araq leq mbe taoqne? Dalem bale, ngumbetan dengan gen mauq beramal. Mbe tande mauq beramal, mangkin dalem bale tesumur. Untuk diri mesaq, ya. Neng mangkin ndeq de sumur, bedoe sumur bor. Sumur bor sai ngadu ye, mesaq-mesaq. Mbe tande beramal. Lemaq lamun de mate sai ngadu ye, anak jari. Nah, neke lamun de mele beramal lueq-lueq, maraq saq beruq, gali be sumur. Tapi niatang ingat sumur itu untuk orang banyak. Nah, niki perkara saq ndeq gen ngenteng pahalane saq gen tetu terus-terus. Ye saq nulung tiang pelungguh pelinggih lemaq leq alam barzah. Kemudian napi endah saq nalet kayuq, gharasa nakhlan. Sai-sai nalet kayuq, selama masih kayuq niki ndot nganjeng, maka ye gen terus amal ngalir, laguq mangkin dengan demen meleng kayuq. Coba bae. Mancane beleq kayuq niki. Lamun wah beleq kayuq niki, pire dengan yaq bebau? Lamun bebuaq nyambuq, misal nyambuq talete, pire dengan gen mauq? Laguq mangkin ndeq araq dengan bedoe kayuq. Araq kayuq de beleq sekediq rebaqne. Apalagi kita dengan bau paoqne, rebaqne paoqne. Padahal ye jari amal saq ndeq gen ngenteng lemaq pahalene, gen terus mengalir. Side wah jari dengan mate, jari tetulang belulang, atau lamun ndeq tekaken jasate isiq tanaq, maka tetep mengalir niki pahala dengan saq nalet kayuq. Yang pemangkin lueq-lueq talet kayuq, kayuq, kumbe ampun panas laloq mangkin kayuq ye kurangan. Coba laeq, kumbe ampun ndeq panas, kayuq ye ndeq naraq. Kayuq ndeq panas, kayuq ye lueq. Laeq je balen dengan kadu dure, kemudian kadu atep. Dunye nyaur nike nyuh. Tau nyiuh kanca atep re. Ye kadu siq dengan laeq kanca dure. Lamun mangkin rate-rate balen dengan lueq kadu sepandek. Pandek panas, terus kayuq kurang. Ye wah tetu maraq basan kasidah niki, tahun 2000. Kerja serba mesin. Selapuq. Nggih? Hutan ditebang jadi pemukiman. Bepire lueq coba niki, bangket Tanaq Gerung ni, wah bueq jari BTN. Lemaq dengan dasan ketujur, dengan gerung, dengan bembe, jerang telet pade, telet beton. Telet beton doang, mangkin pire beton telet. Nggih. Nikilah memang perubahan niki tentu terjadi. Bagus sih ngeramal tukang kasidah Nasidariah niki. Mulai tahun 2000 niki dengan berkembang terus, dengan jual tanah jadi bangunan doang selapuq. Jual kebon jadi bangunan doang. Terus selapuq dengan mangkin kadu mesin doang. Lampaq lalo ngaji doang kan motor doang, kita tinggal tokol. Mesin dah selapuq. Napi coba sane anu mangkin. Araq kawan telampaq, ya rapet misal, tapi niki bejo keluar niki, oh, ya aku lampaq ke motor bae. Saq rapet be abot mangkin. Niki wah zaman ye lain. Ni aran zaman serba mesin. Karing gaqne mangkin ndeqman lemaq mangan kance nginem kadu mesin. Wah araq semangkin tejual, lamun ndeq mele beli silaq. Tinggal tetokol sambil tidoq tesuapan side. Lueq robot-robot niki tejual. Ye bau berbeng dengan mangan. Nah, jari nike saq kesunatan, saq perkara-perkara saq minaq tiang pelungguh pelinggih nenten ngenteng pahalane lemaq. Salah satunya baru adalah tembangun sumur. Kemudian napi arana, lupaq tiang. Lupaq tiang jari, nah, jari lueq pituq lueqne. Pituq lueq perkara niki termasuk adalah memberikan mushaf. Meninggalkan mushaf di napi arana, nyedekah mushaf misal leq sopoq tempat, leq masjid kah, leq musholla kah, maka niki ndeq ne gen ngenteng lemaq pahalana. Nah, niki nggih. Kemudian yang termasuk itu juga adalah membangun masjid. Di Masjid Langan Timuq kan terbangun. Sampun beramal ibu-ibu? Tenang, berarti dia mun roq masjid niki baru ngenteng amal de. Lamun dia dengan roq Masjid Langan Timuq niki, maka akan tetep amal de terus mengalir. Dakaq de nyerah 1.000, dakaq 2.000. Laguq sekediq site 1.000 site, be 1.000 sebalesan. Nggih, sekediq je sekediq, lueq je lueq. Niki termasuk amalan saq lemaq ndeq ne gen ngenteng mengalir. Terus mengalir dan tiang pelungguh masih berada di dalam kubur. Sampai bahkan lamun sampai kiamat ndot masjid niki, maka sampai kiamat lemaq de nikmati hasil dengan sedekah de tipaq masjid. Kemudian saq terakhir bahasana, napi saq terakhir niki? Saq terakhir adalah anak soleh saq tinggalan te, saq girang ngendeng ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dengan toaq. Lamun bije jari pelungguh niki nenten araq mele mondok, ndeq naraq jari dengan soleh misal, maka pete saq lainan, talet kayu entan, gali sumur entan, pinaq telabah entan. Niki nggih, lamun ndeq naraq dengan soleh, mbe jaq jari penolong tiang pelungguh pelinggih lemaq? Nyedekah leq masjid kah, nyumbangan Al-Quran kah, maka niki entan cara tiang pelungguh pelinggih mete pertolongan untuk pertolongan di alam kubur dan untuk pertolongan leq nerake, ampun ndeq sampai tame dalam nerake. Kemudian saq nomor keempat, amalan-amalan saq tegawe leq bulan suci Ramadan, leq bulan Muharram, as-sadaqah, nyedekah. Niki mamiq tiang jarang bani nyebut sedekah. Lamun tiang, tabassamuka liwajhi akhika sadaqah. Senyummu kepada wajah saudaramu adalah sedekah. Enggak senyum doang, wah, tiang-tiang nyedekah mangkin niki. Mele nyedekah kadu kepeng ndeq naraq. Ibu-ibu, bapak-bapak saq lueq kepeng, silaq lueq-lueq isiq nyedekah leq bulan Muharram. Beduit 100.000 misal, ya bagi sange bau jari 10 dengan. Kan 1.000, 1.000, 1.000 atau 10, 10, 10. Masjid ne 10, masjid no 10. Aku lamun mele leq Masjid Darun Nadwah ne 1 juta, silaq 1 juta tamaq joko tamal. Iki kan? Nah, tesuruq tiang pelungguh pelinggih lueq-lueq isiq nyedekah leq bulan Muharram. Sedekah napi jaq ruen? Makanan kah, uang kah, harta benda yang lain kah, bahkan termasuk senyuman, maka niki akan dihitung lebih besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka silaq, ndeq ne bau misal siq tebeng berbeng nasi tipaq tetanggante mana-mana aiqne, aiq kandok kelaq. Ndeq ne bau tebeng tempe mana-mana aiq tempe. Niki kan? Lamun niki alhamdulillah, ndeq naraq kancen tempat tetangge jaq Darun Nadwah niki. Kanak pondok doang saq teberbeng niki. Nah, niki jari saq nomor 4, tiang pelungguh pelinggih teanjuran untuk napi lueq-lueq siq besedekah. Kemudian saq nomor 5, tiang pelungguh pelinggih teanjuran untuk mandi. Lueq-lueq siq mandi. Yang araq lo leq kitab-kitab fikih niki tesebutan, termasuk mandi-mandi sunat itu mandi ketika menghadiri hal-hal yang baik, mandi menghadiri majelis ilmu, mandi menghadiri sholat, mandi menghadiri hal-hal yang dianggap baik oleh agama. Lueq-lueq siq mandi, lamun dengan dateng lalo ngaji, silaq mandi, mandi sunat, tetep terhitung pelungguh pelinggih mendapatkan pahala. Lamun ndeq de niatan mandi sunat, maka mandi de mandi biase. Nggih, nelangang daki doang, bahkan pun daki ndeq telaq. Ya kan? Lamun de mele nelangang daki, osok awakte. Lamun ndeq tegen osok awakte, ndeq niniq bae telang dakite. Apalagi lamun te besabun, malah besabun niki seken ngeroboq daki. Cuman gak ada mau telengan besabun, sengeh. Lamun daki de roboq doang lamun besabun. Nah, jari niki, bapak-bapak, ibu-ibu, mamiq tiang, mimin tiang, tesunatan tiang pelungguh pelinggih niki leq bulan Muharram untuk lueq-lueq atau girang-girang isiq mandi, maksudnya mandi-mandi sunat. Lamun de mele mandi junub, basering-seringan, tak. Iya kan? Ya bau masih mandi niki secara umum, entah mandi wajib kah atau mandi sunat. Berarti lamun pilih mandi wajib bilang malem, maka kerang-kerange siq kance ibu bapak. Ya kan? Niki apa mandi wajib. Laguq lamun ndeq gawe hubungan ibu bapak, maka mandi sunat. Gen lalo sembahyang mandi, gen lalo ngaji mandi. Lalo de kumpul-kumpul kance batur nine atau kance batur mame, maka mandi. Niki tesunatang nggih. Kemudian saq tesunatang selanjutnya adalah al-iktihal, becelaq. Bapak-bapak nenten araq becelaq, araq becelaq niki, Pak? Silaq becelaq, sunat becelaq niki. Mangkin niki bulan Muharram, ibu-ibu becelaq? Coba tiang ngintai. Ndeq araq bedoe celaq laguq ndeq becelaq. Saat ini niki no, nih, santri-santri niki ndeq araq becelaq, sekeq due becelaq. Tesunatang becelaq niki kumbeqne, karena becelaq niki nguatang penenteng. Bagusang penenteng. Becelaq silaq. Lah undang ke maraq tuyul kan becelaq. Bagus-bagus becelaq. Silaq bapak-bapak coba tes celaqan bapak-bapak, ibu, ampun nemu pahala sunat endah. Ampun bagus penentengne endah. Ndaq side doang mele becelaq. Bapak-bapak endah tesuruq sunatan becelaq. Becelaq nggih bapak-bapak nggih. Araq dakat tetoaq-toaq wah becelaq. Ngumbe dan ngumbe masih kan? Coba mangkin. Sembahyang sunat tetep tegawe. Sembahyang ibadah-ibadah lain, sunat-sunat saq lain tetep tegawe. Laguq makan becelaq ndeq wah gawe. Cobaang sekali seumur hidup. Ya kan? Lamun bau side bilang jelo becelaq, becelaq. Lalo tejok masjid becelaq. Lamun kerere inde si dengan badaq ya. Inget nih sunnah Rasulullah lingkene. Nih tesunatan siq Kanjeng Nabi sane. Ya kan? Lamun ndaq kebean sangkep de. Sanine kebean saniki. Ndeq araq cerite untuk bapak-bapak. Saq tesunatan untuk bapak-bapak niki adalah becelaq. Lamun sanine berias. Kan bean apa sangkepne, bean biwihne, kemudian alisne terapian, bulun matene celentikan. Tadi kan ibu-ibu yang bagian. Laguq ndaq jauq sugul. Ndaq beaq lalo, bareh teparan side dedare. Ya kan? Lamun de mele berias, silaq berias. Endeng kepeng leq bapak-bapak, ye lain kepeng napakoh kance kepeng rias. Ye lain kepeng napakoh kance kepeng make up bapak-bapak. Kelina. Beng de 100 ribu siq beli nasi, siq mokaq atau beli tangkong, harus araq kepeng make up ne mana-mana 20 ribu. Wah, ada tebeng, Bu-ibu? Oh, ndeq doang. Ndeq doang berbeng, coba napi kire beng side. Ya araq kepeng make up. Nah, kalau leq bahasan kitab-kitab tentang contoh salah sopoq leq kitab Uqdul Lujain niki tersebutang masih. Termasuk, apakah rias itu termasuk bagian daripada nafakoh daripada suami? Beda pendapat ulama. Araq ngena itu bagian daripada nafakoh, araq ngena ndeq, kepeng hias itu khusus memang. Ampun inges ibu-ibu nih. Ampun ndeq pendaq serminan bapak-bapak. Angkaq bareh ndaq, bareh salahan ibu-ibu makan. Side udah kelaloq ndeq tao arapian diriq. Ingetan kepeng pire beng de juluq. Nggih, lamun de mele salahan ibu-ibu niki gara-gara ye ndeq berias, ndeq de make up, ndeq de bean sangkepne, ndeq de bagusan matene. Kire-kire pire beng de kepeng? Lamun de beng kepeng hanya untuk mangan, berarti mangan doang, make up ndeq araq. Lamun de mele serminan ye inges-inges, maka silaq beng make up. Laguq ibu-ibu lamun de takut tebilin siq semamaq de, maka belian diriq nggih. Yo timbang semamaq de mete dengan nine lainan, belian diriq ampun de pade inges. Oh nggih. Oh, ndeq ngerti aja make up ibu-ibu nggih. Yang penting bau siq isin tiang. Nah, jari saq tesunatang niki bagi tiang pelungguh leq bulan Muharram adalah becelaq nine maupun mame, toaq maupun bajang. Tesunatang itu aran becelaq. Pertama itu untuk menguatkan mata. Kemudian selanjutnya tesunatang bagi tiang pelungguh pelinggih leq bulan Muharram niki ziyaratu alimin, mengunjungi orang-orang alim. Kunjungin dengan-dengan pinter. Lalu ziarah tipaq dengan-dengan saq idup, tuan guru-tuan guru niki aning ziarah. Girang de ziarah? Sai aning de girang, ndeq tiang wah gitaq side leq niki. Nah kan? Coba bapak-bapak mbe aning de girang, tuan guru sai? Ndeq nuah dateng ke tuan guru. Coba lamun bupati, DPR jelas pada dateng. Tuan guru ada sunatan. Lamun tedateng jok tuan guru, maka lueq mauq tepahala dengan nuntut ilmu. Terbebas ite dengan dosa. Iya apa tesunatan ite berkunjung tipaq dengan alim. Ni secara umum, alim ni dengan masih hidup ataupun dengan sasampun meninggal dunia. Dengan wah meninggal dunia, dengan alim niki, ia pindah tempat doang. Ia masih hidup leq alamne, alam barzah niki masih hidup. Cuma tiang pelungguh pelinggih niki nenten tebeng begitaq. Ya, Rasulullah laeq niki girang ketika perang, langsung nekelek sahabat-sahabat saq meninggal dunia siq Rasulullah. Teketuan siq sahabat lainan, "Ya Rasulullah, maka nekelek sahabat saq wah sampun meninggal dunia." Ni kan? Padahal dengan saq mate nu, ndeq neten, ndeq tegen bedengah. Iya, bahasa sahabat bebadaq tipaq Rasulullah. Lalu Nabi, bahasa Rasulullah, ingetang, dengan mate nu bedengah. Iya lebih bagus pendengaran timbang ite saq idup. Enggaq ne araq sekeq ndeq ne bau siq dengan mate. Dengan mate nu ndeq tao bejawab maraq ite. Iya bedengah dengan mate niki. Nabi jaq sumpaq deleq niki dengah siq keluarga leq dalem kubur. Nabi sebut deleq dunia niki tedengah siq keluarga leq kubur. Laguq ndeq ne tao bejawab. Misal de khitab, "Assalamualaikum," lalu de jok kubur, lumbar jok kubur, "Assalamualaikum. Ya ahlad diyar." Eh, penduduk kubur ni, "Assalamualaikum." Denger ne saq niki. Laguq ndeq tao bejawab kena, "Waalaikumsalam." Ya ne kena "Waalaikumsalam," berembe baetan tepelai ite. Nggih. Ya naraq penghuni kubur bejawab kena, "Waalaikumsalam," ngumbe bae siq tepelai ite. Oh, rarat pelai ite kan? Nah niki nenten tebeng kesempatan isiq Deside Allah Taala untuk menjawab maraq tiang pelungguh pelinggih. Laguq lamun bedengah jaq ya bedengah. Lamun tesampean Al-Fatihah ya sampe Al-Fatihah nike. Lamun dedoayan ya bagus ya sampe doa saq bagus nike. Malah ye endah bedoa tipaq tiang pelungguh pelinggih, "Eh, Neneq Kaji, panjangan gamaq umur anak jering kaji." Niki penunas dengan toaq keluarga saq sampun meninggal dunia. Percaya ndeq? Lamun saq ndeq percaya, silaq mate julu. Laun bebadaq tulak. Ya tetu ndeq maraq basan para ulama maraq niki. Niki Rasulullah sendiri bebase, dengan saq meninggal dunia maraq beruq, dengerne Nabi suarante. Laguq enggaq ne nenten bau bejawab. Nah, ziyaratu alimin, mengunjungi orang alim, baik yang masih hidup ataupun yang meninggal dunia. Malah basan para ulama, ziyaratul ahya afdalu min ziyaratil amwat. Mengunjungi ulama-ulama yang masih hidup itu jauh lebih afdal daripada mengunjungi ulama-ulama saq wah meninggal dunia. Saq masih hidup niki silaq kunjungin mana-mana sekali seminggu. Dan bau sekali seminggu, mana-mana sekali sebulan. Kesunatan tiang pelungguh pelinggih niki sering-sering tan berkunjung tipaq ulama. Niki kan, sai-sai girang tokol kanca ulama, maka lemaq ie bareng kanca ulama niki leq dalem surga. Bareng, mele bareng kanca ulama? Sai mele bareng artis? Ndeq naraq. Laguq kira-kira mbe lebih terkenal artis daripada ulama? Terkenalan saq artis-artis niki. Coba ada ketua mari artis-artis saq film-film niki kenal dia. Laguq lamun tuan guru, paling tuan guru tao ngaji doang kenal. Lamun selainan bareng ndeq tekenal. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, tesunatan tiang pelungguh pelinggih niki, teanjuran tiang pelungguh pelinggih untuk berkunjung kepada para ulama. Rajin-rajin sih berkunjung. Selanjutnya yang dianjurkan dalam bulan Muharram, iyadatu maridin, yaitu mengunjungi orang-orang sakit. Lamun araq keluarga saq sakit, lamun araq tetangga saq sakit, kunjungin. Ndaq ndeq kunjungin. Kumbena bisa jadi dengan sebab tiang pelungguh pelinggih bejanguk niki, ie minan sehat. Nggih. Coba sai saq wah sakit, leq niki sakit parah araq wah? Nenten araq. Saq sakit parah niki, wah penyakit parah. Ndeq naraq dengan dateng bekunjung, seken sakit. Yo yang ngenan diriq, ngene entan ku sakit maka ndeq naraq dateng bejenguk. Sadeket balik, angenan diriq ape bae salaqku. Kumbeku ape ku ndeq sampe tejenguk, yo kan. No, ya apa perlu? Nggih, ite saq sakit, pasti ye site mikir, maka ndeq naraq dengan jenguk aku, ape bae salaqku, apakah ndeq tao aku sakit, laguq ndeq mungkin bae ngene laeq ku sakit, ndeq tao aku sakit. Ndeq naraq dateng berkunjung. Pasti mikir, "Ye salaq ku sang, ye gedek leq aku sang, ampun ndeq mele bejenguk." Nah, mangkin tiang pelungguh pelinggih jari dengan saq sehat. Sendeqman dateng sakit maraq ie, maka silaq girang-girang tan berkunjung, lalu bejanguk. Untuk napi tujuanne? Ampoqne jelap sehat. Lalu tejok ito, ya alhamdulillah, mauq tiang berkunjung neke. Mudahan jelap sehat. Yo kado ayat. Ndaq ke mudahan jelap tulak, ndaq ngono. Mudahan jelap sehat, kena. Mudahan de sehat, mudahan de panjang umur. Sehat-sehat tan ke mauq tetokol bareng. Sehat-sehat tan ke mauq tengaji bareng. Sehat-sehat tan ke mauq temusyawarah, mauq tebekedek bareng. Ie ongkat lamun telalu berkunjung dengan sakit. Nih, jelo ndaq kelon, araq ante mate, wah, ngene tande sakit. Kan araq bare dengan saq, araq dengan bare ndeqne kawang ngumbe-ngumbe. Tindoq doang, masih berembok doang, tao tebeng mangan, ngelor kadu siq dengan lain, tebeng kadu sidun. Karing nunggu ajal, laguq ajal pire gen dateng. Beleq ongkat kaye, kasih rue no, ndaq kene kaye. Side pade bare beleq-beleq ongkat kene kaye, kasih rue, seken sakit tekayean. Ya, ya Allah, mudah-mudahan de sehat. Insyaallah lemaq kari due jelo sehat side. Ye ongkat keno. Nah, niki lamun tebejenguk dengan sakit, terlebih mangkin leq bulan Muharram, silaq. Coba de perhatian tetangge de sang araq saq sakit. Saq lingsir-lingsir silaq, karena lemaq lamun tepanjang umur ye tetuaq doang, ye tesakit doang. Ya kan? Maka silaq kunjungin mangkin. Lamun mangkin tegirang berkunjung tipaq dengan sakit, maka lemaq ite pun tun tesakit, lueq dengan ngunjungin ite. Oh, ni laeq jari kunjungin amaqku, ni laeq jari kunjungin inaqku, ni laeq girang bejanguk tipaq semetonku, nteh telalu jenguk. Tetunasan ampun sehat, tetunasan ampun panjang umur. Nah, jadi maraq niki, bapak-bapak, ibu-ibu, termasuk yang dianjurkan di bulan suci Muharram itu adalah menjenguk, mengunjungi orang sakit. Nah, niki, nggih. Kemudian termasuk yang disunatkan, dianjurkan oleh para ulama, mashu ra'sil yatim, mengusap kepala daripada anak-anak yatim. Anak-anak kodeq saq yatim niki usap kepalene, laguq otakne, laguq ndaq usap otak doang, beng kepeng endah. Oh, ni anak yatim usap otak doang, kepeng tu siq perlu endah. Beng ye kepeng. Ndeq bau beng kepeng, beng kakenan. Ndeq bau nasi, mana-mana ruti. Ndeq bau ruti, mana-mana kemanisan. Nggih? Nah, niki kesunatan tiang pelungguh pelinggih, teanjuran tiang pelungguh pelinggih niki mengusap kepala anak yatim. Pete be anak-anak yatim niki, ose otakne. Terus ngendeng doe, tunasan be ite ampun tepanjang umur, ampun tesehat walafiat. Nah, niki jadi teanjuran tiang pelungguh pelinggih de untuk mengusap kepala anak yatim. Kemudian termasuk yang disunatkan oleh para ulama, dianjurkan di bulan Muharram, at-tawassu'ah 'alal iyal, yaitu berlapang-lapang, berluas, maksudnya bermurah hati kepada keluarga. Saq biase beng te keluarge misal nasi doang, make romboq isiq manuk. Saq biase keluarge beng te araq 100.000, romboq jari 1 jute. Niki jari teromboq jatahne. Ibu-ibu biase beng te karo belah, make romboq jari 300, bapak-bapak nggih. Nah, niki tesunatan, teanjuran. Ya kan? Jari napi, jari napi? At-tawassu'ah 'alal iyal niki terhadap keluarga. Seken lueq berbeng, seken lueq side berkunjung tipaq keluarge. Kemudian saq nomor 10, nomor 9. Saq nomor 9, nomor 11 niki nggih. Saq nomor 11 adalah taklimul azfar, memotong kuku. Peleng kuku te leq bulan Muharram. Lamun belo, peleng malik. Lamun belo, peleng malik. Tiang ni, tiang man peleng niki. Nggih. Kalau te kan, dait te niki kan, sampun saq tiang dait niki lah, tiang man peleng. Ndeq teman araq dait pemeleng kuku. Mele tekadu batik bare iman te peleng. Pemeleng kuku, jari lamun belo kuku te, selame niki masih bulan Muharram, peleng, ndaq beng belo. Lamun araq saq nine-nine atau mame-mame nganyam kuku maraq selaq, belo kuku. Sampai niki dah kuku. Kadu ne ngumbe belo kuku? Kadu ngeramak batur? Kire-kire kadu napi? Kadu ngeraok? Dene kadu kuku. Kuku niki ye panas. Lamun tebakar isiq kuku ye girang bejeri. Ye panas bungkuk niki. Ye ampoq ndaq ye kadu ngarok. Ndaq kadu ngarok, ndaq kadu napi lamun kadu kungkuq. Araqan te kadu kayuq. Nggih. Ape ye kadu karok, kanak-kanak nine kadu kungkuq lebih lu. Kayuq kadu, ye siq karok kene ya. Mun bau siq cakar no kadu ngene. Nggih. Nah, tesunatan tiang pelungguh pelinggih, teanjuran tiang pelungguh pelinggih niki untuk memotong kuku di bulan Muharram. Kereng-kereng ne belo sekediq, peleng kukuqne. Ne belo sekediq, peleng kukuqne. Lamun ndeq peleng bareh kukuqne, selesehan side. Niki naen tekan, biase bapak-bapak saq girang jok lumbar bangket, maka niki ye girang selesehan naen. Mun selese niki leq bucun ninan nae taoqne. Taoqte ye bes selese niki nggih. Laguq lamun tekeneq, keneq doang. Ye girang ndeq percaye idung niki. Coba idung doang ndeq girang percaye. Sai ndeq taoq selese niki ye bes. Laguq lamun tekeneq persiq, ulah tekeneq malik. Padahal wah taoqte ye bes, sai kene selese ndeq bes. Selapuq dengan taoq selese niki bes. Maraq ampoq tekelokek, bae lengan naen tekeneq, ulah be tekeneq malik. Padahal wah taoqte, ape ite ndeq percaye atau ite nurutan hawa nafsu? Wallahu a'lam. Nah, mangkin ampun ndeq selesehan, maka silaq peleng kungkuq. Biase dengan bapak-bapak saq girang jok bangket, girang tame tanaq jok dalem kungkuq naene. Nah, niki peleng. Tesuruq tiang pelungguh pelinggih, girang-girang tan meleng kungkuq. Kemudian niki saq nomor 12, saq terakhir. Teanjuran tiang pelungguh pelinggih leq bulan Muharram nike membaca surat Al-Ikhlas sebanyak 1000 kali. 1000 no. Mele dah amalan. Sambil nonton drama, bapak-bapak sambil nenapi jegawe, baca Al-Ikhlas 1000 kali. Lamun magrib sang cukup, oh, ndeq cukup. Sampai ise, wah. 1000 kali coba amalan. Baca surat Al-Ikhlas niki, tesuruq tiang pelungguh pelinggih, seluweqne pire luweqne jumlahne? 1000. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, terus sampai tutuq. 1000 niki. Ya, begaq. Nggih. Entah ke jelo kah, entah ke malem kah, tanggal 5 Muharram ya kanggo, tanggal 2 ya kanggo, tanggal 3 ya kanggo, terlebih tanggal 10 Muharram. Maka ya kanggo doang. Jadi pirang-pirang ndeq mele bace nggih, laguq ndaq bace leq dalem jeding. Ndaq sambil tokol nyai-nyai keng berani, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad," kanggo. Makruh hukumte, termasuk makruh tanzih. Araq sebagian ulama haramang ite bace ayat Quran leq dalem WC. Mun ndeq nggih. Nah, bace Qul huwallahu ahad nike, surat Al-Ikhlas niki sebanyak 1000 kali. 1000 teanjurang tiang pelungguh pelinggih niki, lamun leq bulan suci Muharram. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, 12 hal saq teanjurang tiang pelungguh pelinggih leq bulan suci Muharram. Jelaq Muharram niki maka tame bulan Safar. Jelaq bulan Safar niki tame bulan Maulid. Hari semedaq nggih. Ndeq terase mun wah dateng bulan Maulid, lemaq selun-selun dateng bulan Mi'raj. Terus dateng bulan puase. Oneq, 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 kelepek, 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 ite sakit mate terus. Ya kan? Ye aran waktu ye semendaq, ye ape perlu tenyiapan diriqte untuk bekal hidup di dunia. Ye basen para ulama, hidup itu antara azan dan solat. Hidup tiang pelungguh pelinggih niki bagaikan dengan ngebang dan bagaikan dengan sembahyang. Rapet ndeq dengan ngebang kance dengan sembahyang? Ye rapet. Coba lamun tesugul, napi maksudne? Lamun tesugul ite bangan isiq dengan toaqte, kemudian lamun temate ite pasti tesembahyangan isiq dengan lain. Ye, pokok saran idup niki antara ngebang kance sembahyang. Ngebang lengan te beruq lahir te tebangan isiq dengan toaqte, kemudian lamun telah meninggal dunia berarti ndeq te idup, tesembahyangin isiq dengan lain. Enggaqne, ye, pokok ye pendeq saran hidup niki. Saq belo niki adalah penantian tiang pelungguh pelinggih lemaq leq alam barzakh. Penantian leq alam kubur niki, ye paling belo. Nah, siapan mangkin. Napi jari persiapan te menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi persiapan te menghadapi Mungkar dan Nakir maraq saq rubin? Lamun tuan guru tedatengin siq Mungkar Nakir, senyum tan dateng. Dengan-dengan saq soleh, dengan pacu-pacu, pacu ngaji, pacu sembahyang, pacu nyembah Allah Ta'ala, dateng beketuan man rabbuka niki, Mungkar Nakir, bagus, senyuman tan dateng. Laguq lamun saq jahat, saq ndeq wah gawe napi perintah isiq Deside Allah Taala, saq gawe maksiat, mate nyale, tandene memang. No, ye kan pesan maraq rubin, nendeq pada pelai, pesan Tuan Guru. Laguq lamun tedait malaikat maraq niki berembe bae. Selaq bae daite atau jin ni daite. Yang tedait jin niki, lamun dengan-dengan saq tao saq girang mauq tame baq alam jin niki napi base? Jin niki macem rue. Araq saq betanggeq sekeq, araq betanggeq due, araq betanggeq telu, araq betanggeq empat. Saq betul, saq asli. Laguq ye tao kelebihan ye, lamun naq tampaqan diriq leq manusie, bo berubah jari manusie. Karena niki memang pengendeng leq Allah Taala. Ketika leq teutus siq Allah Subhanahu wa Taala, teturunang jok dunie nggih, siap masih, laguq dengan beberapa permintaan. Pertama, ican tiang ampoq umur panjang. Belo umur jin, ye belo umurne. Dan maraq ite sampai 60, 70 kan? Lamun jin lebih, bahkan sampai 300, ada sampai 1000 tahun umurne. Lamun jin niki. Kemudian penunas saq lainan, ndaq bae beng dengan gitaq tiang. Ndaq bae beng manusia-manusia makhluk lain niki gitaq ite. Ye pengendeng siq jin. Kemudian saq ketelu, pengendeng mbe tan ampoq tiang bau berubah maraq bentuk manusia. Niki pengendeng jin. Nah, niki jadi bapak-bapak, ibu-ibu, lamun jin bae takut tegitaq, apalagi malaikat saq ngenontan dateng. Jauq ye beketuan. Wajahne sangar, muene sangar, matene berembe jaga belin. Berembe beaq mate. Terus ngumbe ruen tongkat, jauq sini empuk, tebeketuan, "Man rabbuka?" Ie tesiapan, ape siq tie tangkis tongkat malaikat no? Ape siq tie cegah, ape siq genempuk ite siq malaikat? Perlu tesiapan diriqte dengan mangkin. Nengke fokusanglah diriq ngenontan gawe dunie, ndaq sampai lupaq pegawean akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya, walal akhiratu khairu wa abqa." Ndeq lupaq pegawean te leq dunie. Lamun ayat lainan, Nabi ye, Pak. Lamun beruq ndaq lupaq bagian te leq dunie, lamun ayat lainan, "Walal akhiratu khairu wa abqa." Sesungguhnya kehidupan akhirat itu dia lebih baik daripada kehidupan dunia, dan kehidupan akhirat itu dia lebih abadi. Ya, abadi kehidupan akhirat niki. Lamun dunie niki maraq saq beruq antara azan dan sembahyang. Wallahu a'lam bis. Nah, sampai niki nggih. Kemudian pengumuman untuk santri, santriwati ataupun santriwan, mulai besok sore untuk tingkat dua ngajinya di kamar, ya, sore saja. Untuk tingkat dua ngaji di kamar, kemudian untuk tingkat tiga dan tingkat empat ngaji setelah sholat asar, kemudian tingkat lima dan tingkat enam mengajinya mulai jam 2 siang. Jadi terubah jadwal mangkin untuk khusus untuk siang. Jadi inget deh, mulai jemaq lemaq, jelo Had, untuk tingkat sekeq due, ngaji leq kamar maraq biase. Kemudian untuk tingkat telu dan empat, ngaji setelah asar. Dua tempat ini, pesantren ni kance aula TK. Kemudian untuk tingkat lima dan enam, ngajinya mulai jam 2 sampai asar. Nah, niki untuk mengisi tempat saq due enggak atau tengaji, soal salinan niki kelas doang. Jadi niki tan tetadahan untuk bije jari tiang pelungguh niki. Nah, sekedar niki julu, silaq tetutup isiq doa. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji wal ma'ab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في مكاننا وفي مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.